hatene, iha ikus nian, iha CMTU Oekusi. I atu akompaña atualidade husi CMTU Oekusi, oras ne'e daudaun, aprezenta ba transmisaun direta husi CMTU Oekusi, no mós serimónia funerál ba, keta haluha sintoniza nafatin prosesu transmisaun direta ida-ne'e. Maluk rona-na'in sira, atualiza ba ita-boot katak funerál nian iha igreja Balide hotu ona, i transporte sira atu lai funan, no mós krús, oras ne'e daudaun iha ona portaun entrada semitériu ninian. I iha minutu balu tan, sei ba fatin ne'ebé aloot Doutór Isabel da Costa Ferreira, esposa,